berjalan ke rumah mertua terpalisit betis nang bini lakas menyandang hati-hati sayang. Sekali sudah beranak 6, 7, 3 tahan tak bini kemana-mana mata aja sih dia. Amun lagi mbak kawin nang laki manggil bini adik, yang bini manggil laki kakak, ujungnya yayang. Mulai tuha begegeleran, jurang mana lakimu yang tahu jenang Tuhan ini kemana kah tadi. Nang laki jo melihat bini bongkok hendak kemana ngkok pikir. Nang bini melihat laki bepanau tahu nawa ini kemana kah aja. Nang laki nau, nang laki ngkok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin jamaah yang ulun muliakan, hikmah daripada mengulang-ulang kembali membaca cerita kelahiran Rasul ini menambah mahabbah kita, menambah cinta kita kepada Rasulullah. Karena Nabi berjanji, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang mencintai aku, maka dia akan bersamaku di dalam surga. Kenapa begitu besar jaminan? Karena Nabi basyarun la kal basyar. Nabi itu manusia, tapi kada sama dengan kita manusia biasa. Boleh kita teliti satu-satu. Nabi sebelum lahir ke alam dunia berada dalam kandungan mamanya. Kita pun sebelum lahir ke alam dunia berada dalam kandungan mama. Tapi berbeda, terkandungnya Rasulullah malam itu semua tanah yang tandus menjadi subur, pohon yang kuning menghijau, pohon yang belum berbuah berbuah. Sudah berbuah masak takajud malam itu. Bagi siapa yang hendak mengambil buah kada payah manjat, cukup lewat saja bergamat di bawah pohon, maka buah menjulur surang ke hadapan kita. Ini dapat dirasakan setiap peringatan maulid. Semua masak, beras masak jadi nasi, pintalo masak, sambal masak, dibungkus jadi nasi kotak. Bagi kita yang hendak, kada usah berdiri mengambil sendiri, cukup lewat bergamat di meja. Aina nasi kotak menjulur surang. Nah, kenapa ulun tahu? Ulun memperhatikan. Terus setumat menjulur, tapi ulun tadi lalu kada menjulur-julur. Nabi dalam kandungan, mamanya kada tahu kalau mengandung. Cuman dalam kitab Samsul Hidayah, karena Nabi itu, karena Sayyidah Aminah tahu kalau mengandung, setiap akhir bulan para anbiya bergantian datang lewat mimpinya mengucapkan selamat mengandung orang yang semulia-mulia makhluk. Kalau kita dalam kandungan mengalih kawitan, kawitan mau, kawitan mual, uwa muntah, yang sadihnya mengidam melihat laki menjelujuk. Ini kan taliwat kita ini sudah menyakiti kawitan. Nabi lahir, mamanya kada sakit. Kita lahir, mama berkeringat jagung, bilang bertaruh nyawa. Sakitnya orang beranak itu bilang asarabit dunia. Cakainya nyaman beranak tuh, ibu-ibu tuh 3 kali seminggu pun beranak. Cuman ngalihnya minta ampun, Nabi lahir kada menyakiti kawitan.
Makanya kita nih sudah beretaan pernah membuat susah kawitan, dalam kandungan mengalih kawitan, kemudian melahirkan ngalih kawitan, maharagu kita ngalih pulang. Maka sudah kayak ini nih kita, jangan lagi maulah ngalih kawitan, jangan membuat sedih kawitan, jangan maulah sakit kawitan. Baik-baik awan kawitan, kawitan diheragu bujur-bujur sampai ke mati diheragu. Kalau orang tua sudah mati, kita selalu mengenang kirim Fatihah bila hendak guring, kamar luas, AC dingin, selimut tabal, tilam manyat, bantal ampok, ganang kawitan di alam kubur. Kayak apa nasibnya? Inya sempit, inya tekapit, selimut kada suah berganti, bantalnya cuma tanah. Mana ada AC di situ? Dada. Bagaimana nyamannya, bagaimana susahnya orang tua. Jangan guring sebelum kirim Al-Fatihah. Baca Qul Huwallah 3 kali, pahalanya meimbangi khatam Al-Quran. Bila taungot kegenangan di kawitan, kirim Al-Fatihah. Kalau orang tua sudah meninggal dunia, kalau masih hidup janganlah kirimi Fatihah panjang. Kayak apakah mamaku di rumah, sudahkah memasak Al-Fatihah? Itu anak melisek namanya. Orang kirimi beras, kirimi duit, ini Fatihah manjang. Napakah aja mamanya aku tahu, maka asa kanyang tarus parut, kanyang aja anak kirim Fatihah manjang. Makanya kita berbakti dengan orang tua. Kenapa sayang orang tua? Kada kawa dibayar, kada kawa. Kayak apa aja kita mengabdi kepada orang tua, kada kawa membayar jasa kedua orang tua. Di zaman sahabat Umar radhiyallahu an, ada orang bisi kawitan tuha, lumpuhnya, stroke-nya, kemana-mana diheragunya. Bila ada undangan, inya beizin awan tuan rumah, aku tolak undangan, tapi syaratnya ulun membawa abah. Kayak apa yang membawa dihambin sidin. Kaina bila disurungi hidangan, abahnya disuapi berdahulu, sisanya barunya makan. Lalu datang kepada sahabat Umar, hai sahabat Umar, aku ni sudahkah termasuk membalas jasa orang tua? Karena kemana-mana ku hambin, kemana-mana makan ku suapi, ku minumi, aku kada makan kecuali abahku makan berdahulu. Ujar sahabat Umar, belum lagi terbalas. Kenapa? Karena ikam maharagu kawitan, mahadang kawitan mati. Mumpung kawitan hidupku haragu habis-habisan. Tapi kalau abahmu semalam, bila ikam garing, abahmu maharagu mahadang sigar. Kalau kita kan mahu kawitan kan mumpung hidup, menyedah mati kayak apa kita berbakti kayak itu. Tapi kalau maharagu anak garing, mahadang, ya Allah, kabila warasnya, kabila sembuhnya, kabila sigarnya. Kalau mamanya abahnya di rumah sakit, ujar dokter ini abahmu 55% gagal dalam pengobatan, hendak dioperasi, faktor usia. Menggerung menangis, ya Allah panjangkan umur abahku. Tapi kalau kau hendak mengambil dia, ya Allah ikhlas kami dunia akhirat. Baiknya doa. Coba tarik kalau anaknya kata dokter 95% gagal dalam pengobatan, menggarung menangis, ya Allah ya Tuhanku, apapun alasannya ya Allah, jangan kau ambil anakku satu-satunya ya Allah. Kalau kau hendak mengambil juga ya Allah, ambil hak neneknya nang di rumah nang Tuhan. Salah-salah dalam berdoa. Makanya jangan menyakiti kawitan. Kawitan mempertaruhkan kita, nyawa dipertaruhkan. Ulun ada hanyar ni tulak ke daerah Riau di seberang Singapura dengan Malaysia. Di sana namanya Karimun, Tanjung Balai, seberangan pas dengan Batam, Kepulauan Batam, tapi dia provinsi Tanjung Pinang. 6 jam pakai speedboat besar dari kampung saya Kuala Tungkal menyeberang ke Riau sana. Gelombang kayak hubungan rumah 3 meter tingginya. Bila asa hadap umurku dihantam gelombang tuh, termasuk butuh ke dalam banyu, naik pulang. Aduh, nasib julun ini. Sampai ke sana saya dimalamkan di atas, kelihatan Singapura. Jadi sungguh begini, ulun sudah pernah ke Singapura, pandangan mata, orangnya belum. Sekalinya nyebrang saya ke Tanjung Datuk namanya. Di situ ada anak disambar buaya. Nya main-main bersama kekawanannya. Sekalinya disambar buaya, abahnya jauh. Rupanya buaya ini mbah menyambar, ini diambungnya ke atas, diungahakannya, i dapat, gitu. Rupanya abahnya melihat dari jauh, pinanduk kali itu anaknya. Pada banyak di sekitar orang, ada wanita junnya.
Begitu disambar dia dengan tajunnya, bukahan bertahan. Tapi abahnya melihat anaknya diambung buaya, dikejarnya itu buaya. Sampai di situ benyalam buaya, benyalam juga abahnya. Bekunyong buaya, bekunyong juga abahnya. Timbul buaya, timbul juga. Diragap, cucuk matanya, melapas ke anak. Rupanya buaya itu kalau dicucuk matanya melepas. Amun, kada percaya, coba akan gini. Tapi keselamatan tanggung masing-masing. Kada dikira wani mengapung buaya tuh karena sayangnya orang tua kepada anak. Makanya kawitan jangan diulah susah, bahagiakan orang tua, betul-betul menuntut ilmu supaya kita bisa membanggakan kedua orang tua. Nabi lahir, kita lahir, tapi Nabi lahir sedikit pun tidak ada kotoran menempel di tubuh Nabi. Nabi itu di pusatnya sudah terpotong berdahulu. Tambuni ke dedek, tapi ibu-ibu jangan bercita-cita melahirkan anak tambuninya terpotong berdahulu, itu berbahaya. Berarti tambuninya masih tertinggal di dalam, mengalih bidan mengeluarkan. Maka karena kita memang lahir beragam tambuni sudah. Nabi kada ada kotoran menempel di tubuh Nabi. Nabi itu sampai wafat lalat kada berani singgah di badan Nabi karena tidak ada manis dunia pada Nabi. Mun kita lalat belangganan apalagi telinga becurik, makin lagi lalat kada mau jauh. Bisol kapacah 2 biji makin naik intang si tupang bakuliling. Kenapa? Karena kita ada manis dunia, ada sama Nabi. Nabi berkeringat, kita berkeringat, tapi keringat Nabi lebih harum daripada bau minyak misik. Kalau bersalaman awan Nabi seharian kada hilang bau harum tangan. Kalau Nabi singgah di satu tempat seharian kada hilang baunya. Kalau Nabi memegang kepala anak-anak, maka kepala kanak tuh bau harum seharian kada hilang. Mun kita mana ada keringat kita baunya dipertanyakan. Ada yang bau tapai, ada yang bau coka, ada yang bau tempuyak, ada yang bau katamburuk. Kada sama dengan Nabi. Nabi bisa beludah, kita bisa beludah, tapi ludah Nabi kada sama ludah kita. Ludah Nabi bawa barakah, ludah kita bawa musibah. Nggak ada percaya, ludahi kawan higa dah. Ada dibantai coba saya. Kenapa? Ludah kita kan sama ludah Nabi. Nabi sampai di Jarana habis berperang kehabisan banyu. Dia ada banyu hakin bauduk, dia ada hakin mandi. Ditancapkan Nabi anak panah mencurat banyu jadi sumur. Namanya sumur Jarana. Ramai orang bauduk di situ, ramai orang mandi di situ. Datang orang musyrik, lapuhinya racun, tidak apa-apa lagi. Datang Nabi, ludahi Nabi jadi obat. Kita jangan coba-coba meludahi banyu kawan. Ada diminum kawan lagi. Apalagi kapo-kapo di atas cawan bergumpal. Ada pulang tuh nah hijaunya sedikit. Cak ada perlu menginum terus terang aja. Kenapa? Lah kada sama. Nabi bisa berkamih, kita bisa berkamih juga. Tapi kencing Nabi kada berbau. Kencing Nabi rasa kada berubah. Kencing kita berbau. Apalagi makan patai jingkol makin lagi berbau. 6 RT kecuman baunya. Asal RT itu berduduk berenam berganti. Kan kada juga. Ada sama. Nabi berakhlak, kita berakhlak, tapi khuluquhul Quran. Akhlaknya Nabi kada sama kita karena akhlak Nabi Al-Quran. Nabi itu ittihadul qaul wal fi'li. Nabi bersatu cakap dengan perbuatan. Cakap dengan perbuatan sama. Kalau itu makanya Nabi dijadikan uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik dalam kehidupan. Kalau mau'izatun hasanah banyak. Setiap kita bisa menasihati orang, bisa. Tapi mengamalkan berat. Ulun sudah sering saya menyampaikan, kita nih jangan suka disanjung orang, nanti jadi orang anjungan. Jangan sedih dicaci orang, nanti jadi orang perajuan. Saya sering menyampaikan, kita nih kalau bisa kayak orang kada berkabun. Orang kada berkabun kada pernah senang hatinya harga sawit mahal. Kada pernah susah hatinya sawit murah. Kenapa? Kada berkabun. Sekalinya suatu saat ulun teruji, panas juga, ada kawa, ada sedih juga. Ulun menggantikan ceramah orang, tapi nang menggantikan ini pernah guru ulun. Jadi ulun kedua menolak. Rupanya asalnya nang ceramah di seseorang yang ada dari provinsi Jambi, nang kada asing lagi. Lalu dia seminggu sebelumnya membatalkan, dicari ganti di Kuala Tungkal, nang kada kalah hebatnya, dapatlah guru ulun. Saatnya kada kawa juga digantikan sidin kaulon, suruh membawa catatan, ada ngaran di situ panitia, bahari kada berhapi belum. Jadi ulun tolak pakai kendaraan sejam lebih, ada dijemput kada sampai ke sana kami tidak herung orang.
Kenapa orang kada tahu kalau ulun nang gantinya? Ini menunggu guru nang ditunggu tuh kadang ini. Lalu saya bertanya, mana nangarannya nih? Dipadakan orang masih di rumah. Tunjukkan orang rumahnya, masuk lewat kabun hubi, ulun tetamu anjing, disasahi anjing, bilang tadi gurang babuk lah. Ulun nasib tulak ceramah karena sasahi anjing. Sekali sampai ke rumahnya, penetiannya belum mandi, masih beranduk lagi. Ulun masih terbayang anduknya agak kuning-kuning pink warna anduknya. Rupanya nang kadet baik ini tahu awit kagenangannya. Lalu kata penetia hadengi guru aja, Japa Yuha, ini baru hebat terbalik. Penceramah mah dengan penetia. Nang biasanya penetia mah dengan penceramah. Ini guru penceramah mah dengan penetia. Dulun terbalik nih, kalau apam terbalik bagus jadi apam balik. Mun ini terbalik kada apa-apa lah. Sekalinya ketua penetia kata sambutan. Ujar ketua penetia minta maaf Bapak Ibu nang ceramah hari ini tidak sesuai dengan yang tertulis dalam undangan. Yang ditulis dalam undangan adalah orang yang tidak asing lagi, pokoknya orang hebat di tempat kita. Cuman beliau membatalkan berhalangan. Kami cari nang kadakala hebatnya di Kuala Tungkal, dapat ternyata sidin kadaka wajah, maka dikirimlah ustadz yang sudah ada di hadapan kita. Minta maaf Bapak Ibu, ulun jin kada patuh, siapa ngarandil? Ya aku bungolnya penetian nih. Padahal kan untuk apa kita sedih orang kada menghormati? Ngomong bisa, praktik kada bisa. Kita ikhlas saja mengurus sekolah, ikhlas karena Allah. Dituduh orang, ikhlaslah kata orang, korupsi masih tidak kita mengurus. Kalau merajuk berarti tidak ikhlas. Ngomong cuma bisa. Kalau kita nih ngomong cuma kada cocok praktiknya, maka kurang masin cakap. Ada kisah kawan ulun ke kanak sekolah SD. Sekali sekolah SD bulik menangis, garung-garung menangis. Jabahnya ngapain kamu menangis bulik sekolah? Bakalah bahaya. Ngapa menangis jabahnya? Kalah bahaya. Kenapa kalah aja? Wah ini orang bahaya. Kenapa bakalahi jabahnya? Iya salah bahaya. Orang jabahnya kada boleh bakalahi, walaupun ia salah, apalagi ikam salah. Orang sekolah tuh baik-baik mencari kawan. Adab makan, duduk bersila. Habis makan, piring dibasuh. Amun kau hendak hidup bahagia, baik-baik berkawan, jangan mencari musuh. Baik, lo nasihat kawitannya. Sekalinya bulan hadapan, abahnya yang berkelahi, kawan tetangga. Sasahinya pakai perang panjang, bukan tetangga melihat perang panjang. Anaknya balik sekolah, ujian anak abah jangan berkelahi. Tapi nya salah nak aja, mambi tanah kita. Ujian anaknya bah kada boleh berkelahi, walaupun inya salah baik. Apalagi abah nang salah. Ujian abahnya harapnya kami siapa memadahi, abah semalam. Jangan abah ini tuh kekanakan yang menantu hak boleh gitu. Bisa menasihati praktik kerawat. Berjual obat panau di pinggir jalan. Seorang berpanau. Obat panau manjur, sekali ulis panau hilang. Tapi seorang berpanau di gulu. Oh jangan anak menukar, kalau obat pian manjur, kenapa pian berpanau di gulu? Apa jawab sidin? Contoh barang obat yang ini adalah amunnya manjur kayak bang berpanaunya. Makanya yang pas dijadikan uswatun hasanah adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa akhlak Nabi yang paling simpel kita ambil? Syadidal haya wat tawadu. Nabi bersangatan pemalu dan rendah hati. Al-haya la ya'ti illa bi khair. Orang punya sifat malu tidak akan datang kecuali baik. Makanya Nabi pemalu melebihi daripada malunya para wanita. Cuman ujar Nabi, akhir zaman sifat malu dikurangi Allah. Ada 4 nang lakas diambil Allah akhir zaman. Pertama berkah. Makanya berkah sudah mulai berkurang. Makanan kadapati barakah. Kebanyakan makan daging tensi, kebanyakan makan undang galah kolesterol, kebanyakan kerupuk belinju asam urat, kebanyakan makan ikan laut romatik, taliwat karak makan di rumah orang sari. Ada peti berakah kalau mun bahari nang apa jadi makan jadi ubat. Kenapa? Sebab sidin kada tahu di penyakit. Ayah kada tahu kada suah berperiksa.
kayak apa perisa mau duit ke dede. Jadi bila sidin tolak orang aku tamu gulai kambing, alhamdulillah perbaikan gizi uji sidin. 2 mangkok habis menghirup kuah kambing bulik minik juai kepala din. Cuman disangka masuk angin, ambil duit ribuan, ambil balsam intak karukakan nang cucuk. Oh janinnya karukakan belakang cuk. Nang cucuk mengarit belakang. Janinnya habang lah cuk. Habang nih ay. Habang aja mun mengarik belakang paninian kayak memarut nioro gencangnya. Tapi karena sangkaannya masuk angin, habis bekaruk sembuh, barakah sudah mulai kurang. Umur kada pati barakah, belum tuha penyakit tumpang tindih. Dokter aja bingung hendak mau obatin yang mana. Obati reumatik kena asam urat, berarti asam urat naik tensi, berarti tensi kena jantung, berarti jantung banget kolesterolnya. Obati beimbai duitnya kada mayo. Ada pati berakah. Yang kedua, yang lakas diambil Allah sifat malu di hati para wanita. Ya kalau sekarang kita di daerah sini masih nyaman, masih menutup aurat, makanya MTS mempertahankan wanita menutup aurat. Coba kita lihat di toko-toko ganal, orang berjual silawar anak muda anak mudi wah ini, nang dipasang kaburit patong. Itu kan pinggangnya bukan sampai ke pinggang, tersangkut di perbatasan di antara Palangkaraya dengan Banjarmasin, tersangkut di Kuala Kapuas. Duduk di hadapan kita, terjungat hujung silawarnya, asli kelihatan Kuala Kapuas. Awak yang di belakang hendak diitihi berdosa, ada diitihi loko isuk ada dilegi. Apalagi ulun bulak balik dari Jambi, dari Tongkal ke Jambi 125 pal pakai motor. Di sana berangkat pakai pesawat ke Jakarta sejam lebih. Di Jakarta transitnya kadang pernah sampai 7 jam ulun. Ini 13 Oktober saya bulik pakai batik, itu jangan salah 5 apa 6 jam transitnya. Jadi ulun duduk di bandara Jakarta menunggu keberangkatan pesawat ke Banjarmasin. Kadang dari Banjarmasin Jakarta, Jakarta menuju ke Jambi. Lalu lawas transitnya. Ulun duduk di kursi, ata mengantok, tak kalap ulun, tak guring sedikit. Sekali bangun, mencikir betis bebini di hadapan ulun. Ulun betis siapa ngini? Batisnya Masya Allah, kayak apa batang pisang nahnya tak kuyak tuh. Aduh malining, jatuh siapa ampun betis nih. Cuman saya bertanya di hati, orang ini bersilawarkah, beinderokah? Kuangkat pandangan ke atas sampai ke hituhut, belum dapat jawaban. Ku angkat lagi ke atas, paling 2 jari wan burit, baru dapat jawaban. Rupanya bersilawar handap sidin. Aku di belakang bingung, hendak dipandang dosa ganal, ada dipandang barangnya bagus banget. Dalam sifat malu diambil Allah. Yang ketiga, amanah lakas diambil Allah. Megang amanah bagaikan megang bara api. Anak itu amanah. Berapa banyak orang mengabaikan amanah akhir zaman, sibuk dengan kerjaan. Hanya sebulan imbah beranak, mamanya sibuk dengan usaha sendiri. Keluar dari rumah jam 6, bulik jam 7 malam. Anak diserahkan ke pembantu. Pembantulah yang menangani anak kita. Bagaimana dia mendidik anak kita? Padahal anak itu awal-awal bercakap harus didampingi oleh orang tuanya. Jangan jauh daripada kalimah Allah. Tapi kalau tidak didampingi, siapa yang mendampingi? Kadang yang merawat anak kita tidak ahli dalam ilmu agama, sehingga seakan-akan penting mencari duit daripada anak. Padahal anak itu yang lebih penting. Sehingga akhir zaman nanti orang tua banyak kewalahan menghadapi anaknya, karena anaknya lepas dari pendidikan orang tuanya. Kada sama kita dulu, kita bahari mama ulun 15 orang anak, kami 15 orang ading-bading. Karena orang bahari punya prinsip, ikan belanak masak wadi, banyak anak banyak rezeki. Kalau sekarang ikan belanak masak kuning, banyak anak nambah paning. Apa kada paning? Dilarang keluar malam, petang dia keluar sudah. Kemarian keluar, bulik malam. Dia mamanya, ngapain kau keluar malam nak? Aku main, kada keluar malam. Aku keluar kemarian tadi, cuman buliknya malam. Parah lagi. Banyak kada tahu anak. Di mana itu? Di
film Indosiar. Aku melihat kayak penting gawian daripada anak terabaikan sehingga amanah terlupakan, padahal anak itu lagi kecil, dia hiburan untuk kita sekaligus amanah. Kalau kita salah mendidik, maka kaina bila kita tuha inya yang maharagu kita pulang, maka tunggu balasannya. Siapa nanam padi, buahnya padi. Siapa nanam durian, buahnya durian. Maka kita ini beruntung, anak orang tua kita bertanggung jawab dengan kita sehingga kita besar di dalam pendidikan. Alhamdulillah. Lalu yang keempat, lekas diambil Allah sifat adil. Kadang-kadang kita ini tidak bisa adil lagi. Anak dua cuman, tapi kada adil. Yang seikong nih anaknya pintar banget, mana bungas, mana pendapatan, mana paasian, penurut, memberi kepingin. Yang seikong nih masya Allah, mana pembabal, bungol, tambuk pulang. Ya Allah, rupa kada kayak orang, mirip sabut terendam 6 bulan. Ya Allah, kada mirip kepingin, beri sarik, terus meceh. Kadang-kadang orang tua bisa membedakan akhir zamannya, dibida-bidakannya. Amun nang pintar nih nang apa aja hendak dituruti, nang macal nih, nang pembebal nih kesian. Kan juga macal cuman pembebal, pada pendapatan disia-siakan. Padahal anak pembebal itu mungkin bukan salah anak, salah kita orang tuanya. Waktu betianan bini kemarin kebanyakan mengambil duit kumpanyi, keempat nang calon keempatnya ambilnya. Hari hanya cocoknya keempatnya hangus suara orang. Bini betianan imbah pembebal anak, nang alangkah nang halal aja belum tentu cerdas. Makanya kita jangan pernah membeda-bedakan, minta maaf lah. Kadang-kadang anak yang pembebal itu nanti yang hadir di akhir-akhir kehidupan kita. Nang pintar mana ada, nya pintar dapat beasiswa sekolah ke luar negeri sana, dapat beasiswa S3, soalnya dapat bini bungas pulang di sana. Ada bini bungas S3 juga, pintar juga, dapat beasiswa juga rupanya. Maka anak orang sugih, abahnya bus batu bara, abahnya bus intan, bus permata, bus berlian, bus amas, bus walid, bus sawit, bus nior, bus pinang, bus kopi. Tinggal menyambat kada bayar juga. Masih cuma hayal, jangan tanggung-tanggung. Orang sugih banget. Sini Ustaz. Pokok sugih banget tadi pang sudah. Kira-kira anak orang seikungannya, kira-kira hendaklah begenak di daerah kita nih, nang Hawaii nih, ada harapan paling seminggunya begenak di sini, ambil abahnya pakai pesawat jet pribadi, bawanya terbang ke luar negeri sana, seorang mengapungi pakai kendaraan dapatlah. Ada harapan garing kita seminggu di rumah sakit adalah anak nang pintar tadi. Dedeknya di luar negeri. Siapa yang maharagu kita? Anak nang bungol tadi. Kenapa? Karena nang bungol tadi kada kemana-mana lagi. Inya kada sekolah lagi. Masuk SMP kada lulus. Masuk senawiyah kada terima orang. Bungol ya bahan nerima. Masuk pesantren 2 hari juga di atas Ustaz Mansur bulik kada tahan di sini. Mun kawa macalan siapa anak maharagu? Apalagi MTS gen mikir juga nang buntak bantut bangking ini. Antar bulik jadinya kada sekolah lagi. Nya di rumah kau begini mamanya baharaguan, begini abahnya kakabon. Garing mamanya inya yang membawa ke rumah sakit. Seminggu dirawat di rumah sakit, inya nang menyalini baju mamanya, inya nang memasangkan pampis mamanya, inya yang menyuapi mamanya, inya yang meminumi mamanya, inya nang merawat. Menyesal mamanya, ya Allah aja mamanya, ini anak nang kusia-siakan semalam. Sekalinya inya yang hadir ketika aku berhajat bantuan. Menangis mamanya, nang anak melihat mamanya menangis. Kenapa mak menangis? Ujar mamanya, aku kada menangis, kada ya aku kalimpanan. Jangan anak bungol, bang anak yang juga kawin menangis. Sekalinya mamanya bersurah, ujar mamanya, ayo anak ikam bulik kahulo, semalaman barang guring cukup di rumah. Kena malam ini bisa perawat mengawani mama. Ikam guring aja di rumah nyaman, kena isok sihat ikam. Jangan anak mai aku kada hendak bulik, aku datang ke rumah sakit membawa mama, aku kada bulik kecuali membawa mama. Baktinya kawitan. Apa sebab? Karena kalau mamanya dirawat di rumah sakit, banyak orang yang berilang. Ada yang membawakan soto, ada yang membawakan sate, ada yang membawakan bakso, ada yang membawakan buah-buahan. Mamanya garing karena kau makan, inyalah yang mahantoknya. Sudah sigar mamanya setahun, kada garing lagi mamanya. Ungut-ungutnya berpikir, kabila nang Tuhan ni garing pulang ya. Atuju banget sidin mahar kurang garing.
Kita nih kadang kadedel, amun di luar ramah banget, tapi di rumah marah-marah terus. Amun awan bini orang ramah, awan bini surang nak membihau terus. Nang bini gitu juga mun laki orang senyum, mun awan laki surang merangut terus. Tuh orangnya hujung sebelah sana. Ih, merangut terus di rumah nah apa? Banyak gawian makin merangut sambil berguan makin merangut bersisipak nah laki gitu juga hinggur terus menuan bini orang maka ramahnya minta ampun kawan laki seorang kawan bini seorang malah kasar pada dapat mencari baju dalam lemari bermamai mana umanya mandak baju jenang bini dalam lemari itu bang kamu di dalam lemari ini umanya tentu ada mak kata kemana-mana kok kada mungkin aku mandak ke rumah Inor di sebelah cari seorang habis tahambur lipatan tahambur so kali nabi melihat mak abah nyawa palanya tahambur lipatanku makanya kita mangkok sih din lapas din mangkok pecah sebuah soalnya laki juga ambil piring terus hampasnya pecah 12 jangan laki ikan memulai harga piring bisa dibeli harga diri suami kemana mencari kasarnya minta ampun ayah nih bakal bapak-bapak nih jangan kasarawan bini juga jangan kasarawan laki ini nang bini juga kah menawari laki makan bilang aja nak makan aja mun makan kok kau takan kini kau takan gak dimakan ini niatnya nih iwak nih dia cemijak nih kucing lalu lalang tanggungnya tina makankah pada jenang laki mun gada ramah lalu menawari mun awan bini orang beramahnya melihat nang bini orang tulak ke kadai hendak kemana cil hendak berbelanja aja hati-hati cil jangan licin kalau kau terpalisit batis pian gih terima kasih pian perhatian awan ulun sakalnya top terpalisit lakas melacung tak putus-putus tali kapal hati-hati cil sakit kapian mau sakit baurut bini orang tak karena bini surahnya keluar nak kemana tau hendak berbelanja jenang bini jangan lawas ya napa aku cari lawas jenang bini duit berarti ada itu kan menyinggung laki kada berduit gawian jangan lagi hati-hati jangan licin tuh kalau aku tedang sar tahu aku soalnya top dan aku padahakan sakit lo kok kemarin bahkan sakit licel sekali bini sakit lo kok orang sudah tahan tak dia pusakannya pulang padahal yang berjasawan kita kan bini kita yang mengandung anak kita kan bini kita suahlah bini orang mengandung anak kita pak kalau pernah berbahaya nompang namanya masa bini salah sedikit disariki itu namanya tidak peri kebinian Nabi kadang mau menyariki bini iza tahaddasa tabassama Nabi kalau berpandir senyum iza takallama pakaan namat duru yaskutu min zalikal kalam Nabi kalau bercakap Nabi percis bagaikan mutiara yang keluar dari mulutnya tapi nang bini sama aja juga amun awan laki orang hati-hati banget hanya datang tamu duduk lakas melawan banyo ke kalinting menyurong banyo nang datang kada usah riput cilai kada riput kok aja bini laki orang takkan laki surang beli begawi setengah jam belum lagi diulahkan banyo ulahkan pang banyo dik kada melihat ke jurang orang diulah pang surang orang banyak gawian kalau semalam maka amun tamu ya Allah ramahnya sekali laki seorang kasarnya kada adil kita maka kita yang adil baik keluar baik ke rumah sehingga bisa mentaladani Nabi baiti jannati rumahku ialah surgaku kita nih bisa baiti jannati kalau bulan madu imbah nikah 3 bulan iya kamar masih bau harum semerbak nang laki bau parfum Casablanca nang bini bau parfum sedap malam sampai tersalah bercakap dek aku tak bisa hidup tanpamu kerampotnya sekali mati nang bini hidup bayinya masih kepada pang kada bisa hidup tanpamu sampai bilang jangan istrinya dek seakan-akan dunia milik kita berdua itu kan cakap yang salah kalau dunia milik dia berdua kita hendak diendak di mana nyaman dinya sakit di awak berjalan ke rumah mertua capalisit batis nang bini lakas menyandang hati-hati sayang kalau sudah beranak 6 cucu 3 tahan tak bini kemana-mana mata aja sudah amun lagi mbak kawin nang laki manggil bini adik yang bini manggil laki kakak ujungnya yayang
mulai tuha begegeleran jurang mana lakimu yang tahu jenang Tuhan ini kemana tadi ada orang di sana tuh orangnya menyambut laki nang tuha nang laki jo melihat bini bongkok hendak kemanangkok pikir nang bini melihat laki bapak tahu nawa ini kemana aja nang laki engkok jadi kada senonoh lagi makanya tirulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu syadidal haya wat tawadu. Nabi itu bersangatan pemalu dan rendah hati. Maka itu kata sahabat Ali, kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Jadilah engkau kata sahabat Ali di sisi manusia sepaling baik orang, tapi janganlah engkau merasa paling baik di antara kamu. Jadi ada kisah orang masuk pesantren. Orangnya nih 10 tahun dah mundok, cuman pesantren tuh ada bakalas. Mun kita nih kan bakalas, amun tamat kan nyaman ampe. Ini kada bakalas tuh resikonya masuk pesantren kada bakalas. Ulun tahun 90 masuk pondok pesantren Pekalongan Jawa Tengah kada bakalas, anak bulik ngalih banget. Kadang kada dibiarkan guru belum bulik. Ini 10 tahun dah munduk hendak bulik. Kada dibolehkan guru. Dia guru ikam belum lulus. Umah guru dia kabila lulusnya ulun 10 tahun sudah mundok. Jasidin menikah hendak ampih ada syaratnya. Ikam carikan orang yang paling jelek di antara kita. Tapi waktunya 3 hari aja. Amun ikam dapat lulus ikam mundok. Esok bulikai berjalan-berjalan cari orang nang jelek. Sakannya berjalan-berjalan ketemu anjing disasahinya 2 kali tajurang bak putus tali capal. Bungolnya anjing ini je orang kada salah disasahi, dihadangi di ukangnya buka awak tajurang bak sarik sidin. Berarti anjing paling jelek. Bulik sidin ke rumah. Esok aku datang ke rumah Kiai, Pak Kiai, anjing paling jelek. Aku lalu kada salah disasahnya 2 kali tajurang bak. Nih hentoh terarai sandal pacol. Sekarangnya malam berpikir, ini kok anjing jelek, tapi anjing kan kada bakal. Satu, yang kedua, anjing walaupun jelek, anjing punya kelebihan. Dalam kitab Kasyifatu saja, kelebihan anjing ada 12 macam. Kalau ulun terangkan satu persatu sampai maghrib kada selesai. Kenapa sebab? Karena ulun kada hafal. Kita tinggal. Anjing itu pertama pandai membalas jasa. Anjing itu katanya 3 hari aja diberi makan, 3 tahun akan datangnya masih ingat. Kita 3 tahun orang menafkahi kita, kesalahan sehari habis dilupakan. Anjing kada bisa melupakan jasa majikannya. Di kampung kami meninggal orang nang suka memberi makannya anjing. Nya ketujuh memberi makannya anjing. Sakarnya pas meninggal diantar ke kuburan, umpat anjing ke kuburan. Coba ingat dia balas jasa. Kata orang yang melihat di kampung doh, 7 hari itu anjing itu masih bulik-bulik lagi di kuburan doh. Ada mau meninggalkan kuburan dohnya. Cuman tahu baca Yasin kan bertahlil tahu. Nah jelasnya ingat, kita mudah melupakan kebaikan orang. Jadi kalau kita ni kada tahu membalas jasa, mudah melupakan kebaikan orang, kita kada lebih baik daripada anjing. Berarti esok Jasidin aku berjalan pulang. Jalan-jalan datang orang gila. Nah Jasidin orang gila dia sudah paling jelek sudah. Kenapa? Kuring sana kuring sini kada kekaruan. Balik ke rumah tapi Jasidin orang gila jelek, tapi nya kada mukallaf, nya kada diberati hukum, nya kada puasa kada apa-apa, nya kada sembahyang kada berdosa. Kan orang gila, aliran orang gila tuh kada wajib sembahyang. Jadi bila ada aliran kada wajib sembahyang, itu sesungguhnya aliran orang gila. Tanggung jawab. Ulun lagi bersurah, ulun bertakon bener. Oh tanggung jawab tahu lah. Amun orang gila dia punya kelebihan. Apa kelebihan orang gila? Inya kada suah memandirakan aib orang. Suahlah kita melihat orang gila dudukan di warung kopi nyambati orang. Disuah. No kami sana kada suah orang gila ngopi. Yang berantok mandiran aib orang ni lalaki anu kita nang waras. Apalagi musim pemilu berantok terkumpul. Itu pang pandir sudah. Jangan memilih itu lagi, jangan milih itu. Bahaya milih itu. Pada nahunya awak kalau tahu juga. Orang gila kada suah nyambeting itu. Orang gila jangankan nyambeting itu, inya sama inya kada bertaguran. Ulun sudah menyaksikan, Sophie dah membuktikan. Ulun lewat, sekarangnya ada orang gila dari sana ke sini, nah dari sini ke sana. Ulun bersilah bemendak memperhatikan. Ulun berpandir apakah ada orang berdua nih. Soalnya kita perawangan tersantuh bahunya. Jangankan berpandir, bertaguran aja ada. Jadi bila ada di kampung kita orang kada mau bertaguran, itu adalah orang gila. Makanya nggak ada bertaguran kita. Berarti aku Jasidin dapat sudah nih. Siapa orang yang paling jelek di antara kita? Esok datang ke rumah Kiai, Pak Kiai, aku dapat sudah. Siapa orang paling jelek?
kata Pak Yai, aku Mbah Yai, aku ulun yang paling jelek. Kalau begitu Yusidin, Ikam lulus sudah. Mulai hari ini silahkan kau keluar. Hendak berdakwah silahkan, hendak ceramah silahkan, hendak mengajar silahkan, hendak bermasyarakat silahkan. Tapi Ikam jangan merasa lebih baik daripada orang, sehingga engkau bisa menghargai orang lain. Maka itu kita sehebat apapun kada boleh kita merasa hebat, apalagi asli kada hebat. Mungkin kada boleh merasa hebat. Kenapa sebab? Karena hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Kenapa orang sugih hebat? Karena ada orang susah. Men orang sugih serta balungan nih bertahan sugih. Orang susah dia ada. Jangan bamin lu siapa mula rumah. Sugih bertahan siapa mula rumah. Maulah seorang kabila selesainya. Menyuruh orang dapur. Orang sugih bertahan. Dia ada tukang. Bocor rumah siapa nampali. Tukang dia ada. Orang sugih bertahan. Kita tampilkan rumah kok. Kita tampilkan ulun gitu rumah 14 tingkat. Ada kubang mau rusak surang siapa rumah. Amun lapar hendak makan di mana nuker nasi warung dede orang ada bisa warung orang sugih bertahan. Nah amun tagah kabun sawit siapa nabes upahkan siapa mamil upah orang mungkin ke kabun sawit juga semuanya ada mobil igat siapa besok kita besohakan siapa besok cucian dede orang sugih bertahan. Untung ada orang susah makanya orang sugih hebat. Amun sugih bertahan 16 bisi gunung batu bara dia ada susah siapa mengarok ada di harapan. Makanya kita hebat pada terlepas kerja sama orang lain. Makanya jadi orang sugih pun kada boleh sombong. Jadi pejabat kita juga kada boleh sombong. Jadi penceramah gini kada boleh sombong. Kenapa hebat ceramah? Karena dia mendengar. Amun dia mendengari, mana hebat ceramah? Kalau disuruh sini ceramah suangan, cakap ada parlu, dia juga orang tali. Dia cakap mau kada hanau, gula, mau kada renyau, gila antara dua hati. Berarti kita kada boleh merasa hebat. Sehebat apapun kita ada kurangnya. Ada kisah, imbah berkisah nih, wabillahi taufiq lagi. Asal awas banget ulun dah. Ada kisah orang pintar sekolahannya ada di lagi bergelar kalau sekali profesor ada gelarnya doktor profesor hendak mengadakan penelitian menyeberang sungai luas kayak sungai Kapuas tuh. Tapi kada bakal untuk pakai perahu jongkong pakayuh berdua sikong di haluan sikong belakang mengayuh profesor duduk di tengah di perjalanan sedang pakayuh sambil bepandir sidin ujar nang profesor bertanya, ding Ikam nang di haluan tamat napa sekolah? Ujian nang di haluan ulun tamat SMP. Napa kada menyambung duit ke dede? Kasihan nasibmu ding. Berarti Ikam ni sudah menyia-nyiakan sepertiga hidupmu rananya. Takunin nang di belakang bilang Ikam ding tamat napa? Ulun Pak Ai tamat SD. Umay janang profesor. Ikam ni parah paling di hadapan lagi. Berarti Ikam ni menyia-nyiakan separuh hidupmu. Aturannya kan sekolah lagi. Nang di hadapan menyia-nyiakan sepertiga hidup. Nang di belakang menyia-nyiakan separuh hidupmu. Sakalnya sampai di tengah laut jongkong terbalik. Banyu deras. Janang berdua Pak Profesor kami hendak bertanya. Pian bisa lah bakunyong. Masya Allah aja profesor mana bisa aku bakunyong. Masya Allah janang berdua. Berarti Bapak Profesor ini sudah menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Karena kalau kalian bisa bakunyong tinggal lambian mati. Mun kami masih ada separuh lagi bakunyongan nang berdua. Ternyata hebatnya masih kalah dengan orang kampung. Maka sehebat apapun kita pasti ada kurangnya. Maka carilah kelebihan orang menutup kekurangan kita. Jangan mengunggulkan kelebihan kita sehingga kada bisa menghormati orang lain. Maka hiduplah saling harga menghargai, hormat menghormati, sayang menyayangi, bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.